IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nanway nga aktibidad ti sagsagana ti National Youth Commission na wenno NYC iti umay alinggo ng kabataan na indun bulan ti Agosto. Dahito iti inbatan ni Commissioner at Large Jerby James Gumari iti National Youth Commission. Kinunana, aldaw dahito iti agtutubo kas panang bigbig iti kontribusyon da iti komunidad. At iti maiwayad training, seminar kan aktibidad nakatutok iti skills kan team building. Kawayatan na sakbay iti raytoy maangay pa iti 31st founding anniversary ti National Youth Commission no sa dinno dito'y mai-release ti medium term plan. Kaditi umay nga June 30 apo is our also 31st founding anniversary, no? Iti National Youth Commission. And aside from that, i-release min apo iti medium-term plan of the Philippine Youth Development Plan. It was 2023 to 2028, but by 2025 we made a review of the plan. No, okay pa ba, effective pa ba ito yung plano? And we found out that there are still some issues and pain points of Ilocano or the Filipino youth na kasapulan nga ikantayote at adupay nga atensyon. So, that plan will be released on June 30. Kabayatan na itilaang kalabes sa adon na dagiti naiwayat a resiliency kan leadership training ngay natendaran dagiti agtutubo iti intero kapagilian. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.